Shwmae! Ceri Swiggins sy 'ma, ie, fi nôl. Heddi, i fi'n mynd i wynebu worst fear fi, ceffyle. Sai'n trysto nhw, ma' nhw'n fuckers huge, fi'n ofon nhw. Shit scared. Ond diolch byth i fi yn dwylo da fan hyn yn Ysgol Farchogaeth Gaerdydd i gwrdd â Ann i weld os all hi a'r ponis newid fy meddwl i. Croeso i Cer i Ni Reido! Ti byth 'di bod ar gefn ceffyl o'r blaen? Bues i ar gefn ceffyl pan o'n i'n rili ifanc. So dyma Red. Pan daeth hi mas nawr, gawn ni weld os fi'n lico hi. Fi'n cofio yn ysgol, you know, the, the horse girls. Fi'n hoffi chi, ond sai'n sai trysto chi. Bach fel ceffyle, wel sai'n hoffi nhw, ond sai'n trysto nhw, ond fucking gawn ni weld heddi ife. OK. Mae'n hir, nag yw i? Helo? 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 Oh my god. Fi, sa'n gwybod, mae ceffyle'n gallu senso os fi'n ofon nag 'yn nhw? Odyn. Ok. Mae eisiau mynd lan a jyst siarad â hi ddigon okay. hyderus. Helo, helo Red, coch. Helo. Na ni ysgwydd i fan hyn, jyst i siarad â hi. Na ni poni. Jiw, mae hon yn well groomed, nag yw i? Dan i ffenni fyna. Dan i ffen? Dan i ffenni. Ok. Mae'n iawn. Wir, mae'n iawn. Ok, ti'n siŵr? Ydw. Ok. Ti'n bert? Ydw, mae'n dweud. Nath i nodo fyna. Dal fan hyn, a tynnu fe lan. Tynnu fe lan, ie, na ni. Ti'n siŵr? Wir. Really? So ni'n dod? Na ni, na ni, mae'n dod. Ok. Ok, na wedyn, ar ochr arall. Oh my gosh, fi'n neud e. Da iawn. Oh my god! Fi'n ffili credu hwn. Da iawn, Red. Mae hon yn beafio. Mae'n trio croesi ôl hefyd? Na. Sa'n meddwl ni. Na i rheina. Ti jyst ddim yn gwybod beth maen nhw'n meddwl. Lle i fod fel, oh yeah, mae hwn yn neis, neu... Get the fuck off me, you fucking bear. O, beth yw seis pen fi? Mae'n eitha mawr achos, ti'n mo, mae lot o brains mewn hyn. Barod? Barod. Os unrhyw um, terminoleg i communicato gyda'r ceffyl, yw i'n siarad Cymraeg? I mean, de. Wrth gwrs, mae ddi. Dewn ni mlaen, de. Iawn? Ie. Yeah. Okay. Barod? Ie. Yeah. 1, 2, 3, go on. Okay. Ti'n iawn? Wir, ti'n iawn. Okay. Da iawn. O, o, okay. Iawn? Ie. Ie. Right, rho'r troed mewn fyna. Fi ar ceffyl. oh my god, okay, ie, yeah, ma' hwn yn iawn. O. Da iawn. Rhaid ti'n adlu. O, oh Ond my be ni'n mynd i good neud yw aros ar golly gosh, fi'n neud e. Chimod beth? Chimod beth? Mae hwn yn iawn. Fi'n teimlo fel sophistigedig. Bach yn royal. So yn y cornel ni'n mynd i stopio eto. Mm -hmm. So wenne bach yn fyrrach cyn cyrraedd na. A wedyn barod. Mm -hmm. A stopio nawr. Da iawn. Pa mor hawdd oedd na? Oh my god! Fi'n natural! Guys, I've conquered my fear. Good. Mae anxiety fi di mynd. Yeah, baby. I ni'n reido nawr, ponies. Sefyll lan? Yeah. Fuck! A lawr. A lan. A lawr. A lan. A lawr. So pan ti'n trotian, dyna beth ti'n trio wneud. Okay. Na fi, I'm fine. Let's go. Lan, lawr, lan, lawr, lan, lawr, lan, lawr, lan, lawr. Dwi'n codi lan tyma bach. Fel la. Oh, Na ni. right, fel la. Ie, yeah, na ni. Pwysio hips di nôl am y lan. Fel twerk bach. Ie. Na pam mae pobl sy'n reid y cyffyle, maen nhw, ma nhw da like big booties. Nag nhw? They got like big booties. Meddwl? Ie. Na well. Da iawn. Yay! Bachgen neu merch yw hwnna? Bachgen. Ie. Yeah. Ydyn nhw'n like hwco lan ambell waith? Maen nhw'n ffrindiau ond dim mwy na 'na. Ie, yeah, fi wedi gweud hwnna o'r blaen, ie, ni'n ffrindiau. So Ann, diolch o galon am gael fi heddi. Chi wedi bod mor amyneddgar. Croeso. Sut ych chi'n meddwl fi 'di wneud? Am y tro cynta, a pa mor nerfus o'ch chi, dda iawn. Really? Really. Diolch. Yn enwedig y trot ar y diwedd. Ie. Yeah. Da iawn ti. Hey, diolch yn fawr. Fi'n meddwl bydda i'n ôl. Wedi mynd i'n hooked am byth. Ti'n meddwl? What, is it like crack? Wel. Nath fi a Ann gweud bod ni'n mynd i um, cael hip flask a mynd am, a mynd am dro lan y mynydd ar cyffyle, so fi'n edrych mlaen. Da iawn. Fi'n really proud o fi na. O'n i yn literally had so much anxiety, ond nes i fe, a o'n i 'di joio fe, actually. A oedd e'n good workout hefyd. Fi'n teimlo fel byddai da big bunda ar ôl heddi. Jyst yn neud hwn trwy'r dydd. Ann yn twrco trwy'r dydd, dyn ni. Os byse rhywun yn gofyn i fi nawr, i fi'n licio ceffyle, bysen i'n gweud,